Akiqheu lo shikimthi ani, ishi no atughuda do hipau lo ikhone ishi ghi, ningu gholo Alhou tsa kugha jeni shiakeu ye. Alhou yeza eno kikimiye ishi pikeu tipau ghili ado ikholo kugha jeni shiani. Ningu kutomo no Alhou yeza eno kikimiye ishi pikeu hipau vepimive, momu kübangve acheni. Tighenguno Alhou tsa ye, momu kuchou ye si ye. Alhou yeza eno kikimiye ishi pikeu tipau ningu kishi shikakea ishi pikeu, ningu kuchou ye sü no ningu küpülü bokha ke. Tighenguno kuchou ye sü lono ado ikholo ishi ghi ningu hipau kugha jeni shiani. Ike ningu no mütsümishei hipau ithini keghenguno, pulo shokhe aqau lo, momu kuchou ye sü aqau lo, Alhou ye Juda mqo, Israel mqo, ayeza tsükeghulo kila, amqo khije lono, momu ajeli khije lono, kiu gholono tsükeno ningu ado ikholo ishi ghi kugha jeni shiani. Lakhi ishi njulani, Alhou ye ajeli khije lono, amqo khije lono, Juda mqo ayeza tsülukea. Ajeli küthü lono tsüpe püani ni ikhone keu lono ishi. Ningu lau küsa jeluni. Ajeli atughu tiye ceremonial law ishi pikeu, momu tiye church law. Akukuhou lo pano bocho dolo pe itha piyeni eno, Alhou no Juda mpe lono pano bocho dolo momu pepimhe peni ke tsükeu ke. Tikhe tini jeli momu ghikhipe mla chekeu yeza qo ke. Ike ti, tiye Old Testament lo khaghi pulo shokhe aqau gholo kila, beriqo, aneqo ghikhipüzü, tishena tipau no Israel mqo khine khotsücheke, achine tomlau no tipaqo kümla shipüzü. Ike tipaqo ye, Jisü Khristo ighini yeno, cross lono ighini, akhine mghenguno agha shive tsünike, tipau kiche puo tsüchekeu ke, tighenguno, tiye New Testament lo ye avehu kahave ishi pikeu ningu ithulu ani. Ajeli akiniu, tiye ashilo yeza civil law ishi pi ningu ithulu ani. Tiye Juda mi shiye dolo, pano political affairs, pano u shiye dolo pe itha pe, ashikhala pe ithalu peni keghenguno, ayeza pano tsükeu ningu ithulu ani. Aküthü, abo khola yeza, tiye moral law ishi pi ani. Tiye timi no Alhou lau mla maye sakeu, khikhi ayeza chighi lono tsüpani keno, tipau piani ke. Ike hipau ye moral law ishi pi akeu ye, Alhou no timi lau aza tsükeu yeza ishi pi ani. Alhou no timi pelo no ghi hipaqo pekupuluni ke tsükeu ishi pi ani. Ningu Rome mi akhe 6 ajo 14, 15 lo, ningu kutomo no akhe do hipaqo kugha pesü no kübangve keu acheni ningu mütsümishei ghutla kile pijuni. Hile pi akeu nono ye ayeza kholo kumo vai, ikemu kikimiye khola ighi vai, ishi pi ani. Ningu kutomo no, ningu ye ayeza khola kumo vai ke, Paul no pi ani, eno kikimiye khola, Jisü Khristo khola ighi vai ke. Tighenguno ayeza ye avehu kaha vai, ishi pi ningu kutomo no kümsü cheni. Hile hela ki ningu no ithima sakeu ye, ayeza khola kumo ipi akeu ye, ayeza hekhave keu vecho aghime ithulu akeu pi ani ke. Kughengu no ayeza hebideve momu hekhave keno, no ye ayeza kholo ke ipi ani. Ikemu nono ayeza hekhamo aye, no ye ayeza kholo kumo ke ishi pikeu tsa pi ani ke. Atsa kütau no pini keu ye, no ye ayeza hebide kepu kumoe ishi pikeu ningu no mütsümishei ithulu ani. Eno ningu ye kikimiye khola ighi vai ishi pi akeu kikhi ye, kikimiye kholo ighi vai ipi akeu ye Alhou kikimiye kholo eno pau kikimiye vecho, nikiphimi nikhine khi kütsü kholo akeu pi ani. Jisü no nikiphimi nikhine eno nino iche ime kepu shi akeu cross lono pulve tsükeu vecho, ni khalu tsükeu pi ani. Ikemu kughengu ningu no akhine shive keno, ningu ye ayeza khola itaghi ide ighi vai. Eno ningu ye itaghi nikhine khitsüpeni ke kikimiye avehu shiani. Ishi pikeu mütsümishei, ayeza kholo kumo püzü kikimiye khola ighi vai, ishi pi akeu mütsümishei ningu kono vethaluni shiani. Rome mi akhe 6 ajo 15 lo ishi ye pe püani. Maye ningu ye ayeza kholo kumo va ikemu kikimiye khola ighi va keghenguno ayeza avehu pu shimo va kesha ishi pi Paul no ye pe püani. Tile khokchile Rome akhe 6 ajo 16 lono ishi ye püani. Moe Alhou no tishikele pi ani ishi pi. Ningu no akhoto shi kuchou ye sü jukela, akhoto shi Paul no, Apostle Paul no ye keqo jukeghulo kela. Pano ye keu akiye do lakhi kini momu ajo lakhi kini phipüzü tipau pesü pikepu kumoe. Kemu akhoto shi Paul no ye keu ye context akuchopu alo shi phikuchopu püzü tisheno pekükhabzü paye kiu kiqi pi ani kela, tipau ithima sa. Ninguno aja lakhi likhi juvene shepe aye, momu ake lakhi likhi juvene shepe aye, ningu ye ayeza khola kumo vai, ikemu kikimiye khola ighi vai. Ishi pi tilikhi phivene shepe aye, Alhou yeza chighi aveu khave keu toi kümsülu nani vethalu nani ikemu, ninguno tipau khola ajoqo phisi kighino shepe aye. Tighenguno ningu ye ayeza khola kumo va keghenguno kikimiye no ayeza hapha veni kesha, ipu ayeza pemo veni kesha ishi pi. Ishi pine shepe aye. Itaghi Paul no pano tishi inju keu shipüzü khochile keu pano khochile ani. Rome ake 6 ajo 16 lo pive keu toi moe Alhou no tishi kele pi ani, ishi pi ninguno ithulu ani. Inju keu lakhi, maye ningu ye aküpülü vecheo faith ishi pi akeu, ayeza shipha veni kesha, Rome ake 3 ajo 31 lo. Khokchile, mothono, tishini kezü kholo ayeza tucho masai. Ningu ye aküpülü faith, ighiva keghenguno kikimiye tiqheli la ighiva keghenguno. Momu kikimiye khola ighiva keghenguno. Ningu ye aküpülü no ayeza tipau hapha veni kesha, ti Paul no tishi inju ani, Rome yesü la. Ikemu, tai palikhi pano ishi khochile ani, moe, tishini kezü kholo ningu ye ayeza tucho masa ke, ishi pi ninguno kuchou yesü no mütsümshi ithulu ani. Ninguno tishi ayeza kahava ke ishi pini kezü kholo akükau David kighini toi ishi masai. Akükau David no ishi pi ke, ino o pulo shini ke ilo vicheni. O Alhou, iye oyeza qo imlolo khiluvai, leshele ake 40 ajo 8 la. Akükau David no ishi pi ke, Ampeu niye o pulo shini ke ino pulo cheni. Eno niye oyeza nono aza chikeu akuchou pu imlolo khiluvai. Imlolo khiluvai ishi pi akeu ye, niye tipaqo kümtsü papini ke pulo luvai ishi pi ani. Ayeza lo pipa keu kiti la likhimu pahave kepu, zukhu ye atsütsü ayeghi nomu kahave keu no mlai. Luka ake 16 ajo 17 la ninguno mütsümishei ithulu akeu no Ampeu Jisü no ayeza lo pipa keu tipau shipahave kepu zukhu ye atsütsü ayeghi nomu kahave keu no mlali ye. Tiye ayeza pahave ni keu tsa pi amo. Tiye ayeza kahave keu tsa pi amo. Ikemu ninguno ayeza ishi pi ke ipau vetha pimi lu chekeu ye, momu kübangu lu chekeu ye, ove keu pulo shokhe aqau lo yeza. Tiye Mosa yeza ishi pi cheni. Mosa no yekeqo. Pano tiqhe tini qo ghiqhipe mla chekeu, tipaqo kümtsü ajeli kükhabzü Mosa yeza ye 613 14 khalani. Tipaqo kümtsü Colossian mi yesü keküla ye Jisü cross lono yedava ke ishi pi ani. Ikemu hile he ninguno ayeza 12 akeu, Ampeu Jisü no atsütsü ayeghi nomu pahave keu mlai, ayeza kahave kepu zukhu ye ishi pi akeu ye ayeza 10 pi ani ke. Ike ninguno Mosa yeza kugha pesü ceremonial law ishi pi ani, cross lono yedave keu. Ikemu ayeza 10 hipau kugha pesü inahu Alhou lola 10 keu, Alhou no pesü tsükeu ye moral law ishi pi ani. Hiye ningu qo pela pe kimhe pe cheni keghenguno Alhou no tsükeu ke. Tighenguno ningu ye ceremonial law eno moral law hikima chine kha ke kumo. Ikemu hikima ye mütsümishei kuchou yesü no kütüta shipe pani keghenguno ninguno tipau mütsümishei Paul no tucho tsa keu thima sai. James ake 2 ajo 10 lono ningu tucho tsükeu ghi, nono ayeza lo pipa keu kümtsü pe kupu khave no lakhi pe kupu move namu, no ye kütau kümtsü hekhava ke, keu atho ke. Ayeza 10 tsa pi ani. Apostle James ye, nono ayeza 10 lo chopu pe kupu, toku pe kupu vepu, lakhi pe kupu move namu, no ye 10 qo hephove ke kumlo shivai. Tipau kekhe ye, no ye ayeza 10 ye, achi pilono Alhou no tsüpa keu kekhe lono, aküpülü lono Alhou kumto vecheo, ayeza 10 tipau papelu masai. Ishi pi keu New Testament, pulo shokhe, atheu lono, tishi ningu shika keu ninguno mütsümishei ithulu ani. Kuchou yesü lo ninguno ghutulakhi ishi juni shi akeu, akhine ye ku kea, kiu kugha pesü akhine ishi pi cheni kea. Alhou yeza hekhave keu pesü no akhine ipi cheni. Alhou yeza lumove keu, Alhou no aza tsüpa keu tipau pape move keu, kubove keu tipau kugha pesü akhine ishi pi cheni. Tighenguno khunoqo no Alhou yeza lo amo keno, khunoqo no Alhou yeza hekhave cheni keno, timi tipaqo ye akhine shiani ishi pi kuchou yesü no mütsümishei ningu shikani. Tiye atughu Johan ake 3 ajo 4 lono mütsümishei ningu ithulu ani. Shiaye Alhou yeza hekhave keu ye akhine ishi pi mütsümishei piva. Eno akhine tipau jume ye kiu kea. Akhine tipau jume akithi ke ishi pi Paul no Rome mi akhe 6 ajo 23 lono mütsümishei ningu shikane. Iye Jisü kikimiye vecheo, nono Alhou yeza hi khave kelo, ino Alhou yeza hi khave kelo. Jisü kikimiye vecheo ningu kiphimi khitse ningu pela khaide püzü mtotoi puthugho ta Alhou yeza chighi tipau pape peni ayena. Ikemu no eno Alhou yeza tipau pape mupüzü hua kha shekha shilo aye, khakulupu niu shimla vena saye. Tighenguno, ningu ye aküpülü vecheo no Alhou yeza tipau pape masa keu mütsümishei, ayeza chighi tipau Mosa yeza kumoe, kemu ayeza chighi Alhou lo ti Ampeu no yekeu tipau pepeni ke ningu shikane. Ningu no Alhou kimiye ani pinamu, pa yeza hekhaye ningu ye kimkimi lakhe shipe. Khuno Jisü ishi pi Jisü jekuani. Ampeu Alhou ishi pi Alhou jekuani. Ikemu pa jekunamo, Ampeu Jisü Khristo jekunamo, nono paina aza tsükeu pecheghi moaye. No ye te Jisü jekuakeu akimke ishi pi kuchou yesü na. Atughu Johana akhe 2 ajo 3 lono 5 lo phi kuju kela tishi. Jisü jekuanamu nono pa yeza pape moaye no ye akimkiwe ishi pi kuchou yesü na mütsümishei ningu shikane. Ashekha lo Alhou no kishelu keu kukuhou. Momu Alhou no puthu phekeu kukuhou. Ayeghi hipau ashekha shiveni ke kidiu, Alhou kukuhou ye kushichekemu kea, ishi pi mütsümishei ningu no june shepa, Piyeküsü akhe 14 ajo 12 lo june shepa ye. Alhou no kishelu keu kukuhou, Khristo kukuhou ye ayeza pecheghi nani ishi pi. Khunono Alhou pulo khücheni yena. Khunono Alhou kikimiye khola khücheni yena. Alhou za chighi pecheni kena. Ashekha lo tipaqo no Alhou kukuhou shi nani ishi pi te. Piyeküsü akhe 14 ajo 12 lono mütsümishei ithulu ani. Khikhi tikhe tini eno ghikhipe mla penikeu yeza tsükena. Tipaqo ye Jisü ighino agha shive tsünikeu ghungu kehu cross lono Khristo no agha shive tsüke lono yeda vetsüke. Ikemu ayeza chighi moral law ishi pikeu tiye Alhou no timi pelo no ghi peche penike tsükeu ke tiye khilemu hauve monani. Tiye mütsümishei ningu no Alhou yeza lono ithulu ani. Milakhi ye kishi no Alhou yeza lo tsüpakeu hekhani kea ishi pi. Kishi no ayeza kaha kelo ye no ye akhine shiani ipi ithini kea. Tighenguno khunoqo no ayeza shipaha veni keno akhine ghi panoqo no shipaha ve masai. Martin Luther no mütsümishei, Martin Luther, Protestant kukuhou qo sasü Reformation shi ipeghi keu. Pa vecheo no ishi mütsümishei ningu lo kütüghü tsüani. Alhou yeza ye, ayeza chighi tipau ye ani. Khunoqo no ayeza tipau kahava ishi pini keno akhine ghi tipaqo no shipaha ve ani ishi pi. No ye akhine shipaha lo nani kesha, ni ye akhine shipaha lo nani kesha. Kumoe akhine ye Khristo vecheo likhi no khitsü nani kethono. Shipaha lo nani kethono, ningu likhi ningu khine shipaha ve mlai. Ningu khine khive mla ningu likhi ningu ye. Ikemu pano pe akeu kikhi ye. Ayeza no opela no ye akhine shani ipi okiche phetsü pecheni ke. Oshikumto pecheni ke. Tighenguno oshikumto tsükeu nono ayeza tipau oshikumto tsüni akeu ayeza tipau lumove aye. No ye khuno no ye akhine shani ipi ovila pitsüni akea, ishi pikeu tsa pe ani pano pe akeu ye. Tighenguno no ye olikhi nono okhine khe auva ye, ishi pikeu tsa mütsümishei ningu no ithulu ani. Itaghi pano ishi pi Catechism pau 16 edition lono ishi pi mütsümishei ipi pe püani. Iye, Alhou yeza ye Alhou lono palo lo acheghi keu ke. Eno tipau ye khilemu kilive chemoe. Tiye tsütsü yeghi khakümtsü lo papelu eno kihulu peni aye ke. Khristo ye pa yeza pelu peni ke ningu ku ani. Martin Luther no Shorter Catechism ishi pikeu lono mütsümishei ningu lau ye pe püani. Ningu no chi mütsümishei pano ye keu ithulu ani ishi. Tighenguno Alhou yeza ye hauve monani tiye ayeza chighi pau ye hauve monani. Puloshoqhi akitheu lo ayeza moral law ghili pi püani. Tiye Alhou kupuju ghenguno ke. Khilemu kilive chekeu kumo keu yeza chighi lono tsüpüani ke. Tiye khuno pi Doctor Billy Graham pa ye Baptist American preacher ke. Ighono aye khana giu chekemi, aye khana pa kütsü ini chekemi ke. Pano mütsümishei ishi pi, yepe püani. Alhou ye za ishi pikeu 10 tipau ye Puloshoqhi akitheu lo ani. Eno tiye kili velu chemu keu, hau velu chemu keu. Tiye Alhou lau timi no kishi mla masa keno, mütsümishei tile no tsaqtsa le ningu shikape püani. Ishi pi Doctor Billy Graham no mütsümishei ye keu ningu no ithulu ani. Alhou ye za 10 hipau ye inahu no acheghi keu ke. Alhou ye za 10 hipau kahave aye, Alhou ye za 10 hipau no, no kichetsü ma aye, ola piye ma aye, no ye akhine shani ishi pi ovula pini yemu kahave nani. No ye mzücho ye alacho masa ishi pi, osasü ola kichetsü ni yemu kahave nani. Ningu no Mathe akhe 5 ajo 17 laghi kutomo no ajo hipau pesü no kübang keu shi acheni. Ampeu Jisü no pi, niye Mosa no momu tungkupuqo no seghi tsükeu yeza, shipahave tsüni ye ighimo, ikemu tipaqo shikupu tsüni ye ighike ishi pi. Ningu no khami no vethalu chekeu ye, ikemu niye tipaqo shikupu tsüni ye ighike ishi pi. Taono ayeza 10 tipau ye Jisü no shikupu vetsa akihu, shikupu tsüni ye ighikeu itehi ye kahavai ishi pi. Jisü no fulfill shitsüni ye ighike itehi ye kahavai ishi pi cheni. Ikemu ningu no mütsümishei hilehe ajo mütsümishei atsa thikini lano ithulu akeu ye. Ampeu Jisü ye niye Mosa no tsükeqo tipau ino shikupu vetsüni ye ighiva ke, itehi ye ayeveu, ayeza tipau aveu khavai ishi pi pa mütsümishei pilu kepu shi. Ikemu ningu no atsa ajo no mütsümishei vethalu akeu no, niye Mosa no momu tungkupuqo no tsükeu shipahave ni aye ighimoi ishi pi vano shichoi ke. Shipahave ni aye ighimoi, ikemu shikupu tsüni aye ighi ishi pi ani. Atsa thi tikuma no ningu no mütsümishei, Jisü ye shikupu vetsü pu shipahave ni ighikeu kumoi. Ikemu pa ye tipau pekupu tsüni aye, shikumto tsüni aye ighike ishi pikeu tsa ningu no mütsümishei ithulu ani. Ningu no ajo 18, 19 tile june shepe. Atsütsü ayeghi kahave moki kutola. Ayeza lo pipa keu choküsü lakhi mu pahave monani ishi pi Jisü Ampeu no. Ayeza tipau ye Mosa yeza shil pive keu toi ceremonial law tipau yeza pe amoi. Cross la ye dave keu yeza pe amoi. Ampeu Jisü paqo lo cross la ye dave pu hipaqo shikumto tsüni chemoi. Imu Jisü no pe akeu ye ayeza 10. Tiye opoza kihu lo, akimki shepe shikelo, ajulho kütau shisüpu mla kelo, püka kelo, mki kelo ishi pe akeqo ke, ayeza 10 tipau ye yedave amo. Ampeu Jisü no mütsümishei ayeza 10 tipau tucho tsa keu eno akhope mqo no tucho tsa keu ningu no mütsümishei ithulu ani. Ningu no ajo 19 Mathe akhe 5 ajo 19 la phiko no shepe aye. Khunoqo no ayeza lo pipa keu lo kiti la likhimo hepho hekhani keno. Eno tishi kütami lau ghi shikani keno. Kungugha ye kipelo ghi aghou lo ipi kunani. Kungugha ye kipelo aghou lo ishi pi kunani. Khunoqo no ayeza hekha cheni. Eno kütami ghi ayeza kahava ishi pi shika cheni keno. Tipaqo ye kungugha ye kipelo aghou lo ishi pi kunani. Ningu no mütsümishei ithulu ani. Kungugha ye kipelo ye kije kaha aghou lo kahai. Imu kuchu yesü no kungugha ye kipelo aghou lo kunani ishi pi akeu kighi ye. Tiye kungugha ye kipelo asaje kahai ishi pikeu tsa pi ani. Kughengu kungugha la yeno vekeu toi kije kaha, aghou lo kaha ke ningu no mütsümishei tipau vethalu masa pu tsa ani. Khoto shi kucho yesü akhoto no Puloshoqhi akitheu lo ayeza ishi pikeu kutomo pipe püani, Corinthian yesü la pipe püani, Galatian yesü la pipe püani, akhoto no Rome yesü la ayeza ghili kutomo ithulu nani, ningu kutomo no kümsü chekeu no, Paul no yekeu ye piphe ke toi, pisü ke toi, ishi pu vethamla ishi pi kümsü cheni, ikemu tipumoi. Paul no ayeza ishi pikela pa ye ayeza kutomo ghili pesü piani. Khami ye Old Testament la wove keu la achuqu akusho khikhi idol ishi pikeu, asatu mla vekeu chuqu tipau, khami no chune pi, khami no te kumo kumo pi, khami no asatu mla va ke chumo pi ishi keno ayeza tipaqo ghili pikeu ghi ani. Paul no pikeu ye ceremonial law ishi pikeu ye dave keu yeza tipau pikeu ghi ani. Eno pa ye ayeza 10 mütsümishei tipau specify tsükeu ghi ani. Tighenguno pa ye kiu kiqila pi ani keno mütsümishei vethalu masa ye. Eno pa no kiu kiqila pi ani keno aktsü la no ilo iqi, apukukuto la, ashekha kuto la tsaqtsa le phiju püzü, Paul no kiu yeza pi ani keno tipau mütsümishei vethalu ye alo nani. Tishi püzü Alhou yeza, Alhou yeza 10, hipau pesü no niküpulu bokha shi püzü khama saptsa kughengu Alhou yeza 10 hipau ye, Alhou no ningu tsüpe püani. Ningu itaghi Alhou yeza eno kikimiye shipikeu hino part 1 shiani, eno itaghi part 2 lono nongu lau kugha küsa jeni keghengu lono, ino kuchou yesü, akihe ajoqo pesü nongu tsüvekeu lo, nongu ghi kuchou yesü la phepüzü akighini sheno, kuchou yesü phijono, Alhou no kiu kiche tsa ani keno, mütsümishei ayeza hi ajeli kini akeu, küma kütüta shi vetha kütha thai shilono, Ampeu Jisü no alokütsü, aghungu kimthe vecheo ningu lau muzü sütsü pu, patsa hipau kuchou vetha lu penike, nongu ghenguno akighini shi tsa aghini, chilu kemu kümtsü lau, mo akeu shilu pene.